رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Гьаб кутакалдасан лъикӀаб хӀалтӀи бу, нилъеца ал лъималазул гъира базаби. Нилъеда лъазе ккола маккал рачӀизе кканани рулъ базе кколел, чӀехӀиязе базе ккечӀониги гӀисинал, гъолде ругьунлъизе рукӀизе сайигъат кьун, гъира базабун, гъол нилъеца цӀазе ккола масжид-мадрасаялде. ЛъикӀал чагӀаз тӀухьдузда хъвалеб ккола, масжидал-мадрасабаз тӀалибунал цӀунана абун. ХӀакъикъаталда, единственный цӀуни жакъасеб къуялъ гьеб ккола масжид-мадраса. Гьеб бакӀалде жинца бухьен гьабулев чи я наркоман вукӀуларо, я хъалиян бухӀулев вукӀуларо, я гӀаракъи гьекъулев вукӀуларо, гьев чи вукӀула Аллагьасукьа хӀинкъиялъул бутӀа жиндие щварав чи. Аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нужеда цо чи машгиталде хьвадулев вихьанани, فاشهدوا له بالإيمان, нужеца гьесие иманалдалъун нугӀлъи гьабейин абухъ. Гьелъ обществоялда жаниб тӀаде кӀвар кьезе кколел чи руго. Гьездасан ккола гьаб гӀун бачӀулеб гӀел. Неца кидаго абула, херав чиясе рекъон букӀуларо гӀолохъанчи гӀадин жив хӀалтӀулев вукӀиз. Херав чиясе рекъараб жив вукӀине жинца лёгкий хӀалтӀи гьабулевлъун, кӀудуе цо гьитӀинаб огород, чурпалъиналъе жинца зелен бекьун гурищха, чӀехӀе-чӀехӀиял хурзал рекьулевги, чӀехӀе-чӀехӀиял дуниялалъул гьирал раччулевги, жакъаде хвела, метерде хвела абун вугев хирав чиясе берцин букӀинищ? БукӀуларелъидал. Гъосда лъазе ккола жиндир поезд-вагон рагӀалде щулеб букӀи, жив вукӀине ккола жиндие бищун къварагӀараб къайи сумкада жанибги лъун къачӀан чӀаравлъун, дур цинги место назначениялде мун щванин абидал хьутӀамусун къватӀив вахъиз. Гьедин гьечӀунани гъосул бищун къварагӀараб паспорт тӀад хутӀун батула, документал рилун ратула, доб поездалдаса гӀодове рещтӀараб махалъ гъова къватӀив вугев милициясги эмигрантилеган вачун жанивлъула, лъеларищха? Ай, ахираталъул рукъовха неца мисал бачулев вугев. Лёгкий хӀалтӀи абун. Гьанже цоги щибха гъос гьабилеб дедушкацаха? Дедушкаца гъо пенсия хвараб махалъ гӀадатазе нахъе бакӀаричӀого, гъос жиндир лъимал, лъималазул лъимал киназего сайигъатал кьелеб, Къуръан хӀифз гьабурасе, ва гьединго мадрасаялде цӀикӀкӀун хьвадарасе, каказде хьвадарасе, хасго бугули рогьалил какиде хьвадарасе, гъосул рукӀинел гьарулел призал, жиги-жуги гъолги цадахъ вачӀине гъов машгиталде, гъозул умумул гъозие магӀишаталъе хӀалтӀизе ккараб заманиялъ гъов вукӀинев, гъозул иманияб рахъалда квер чӀвадулевлъун, магӀишатияб рахъалда квер чӀвачӀого, гьесда абула цӀодорав чи абиларищха? Гьев вуго гӀакълу бугев чи. Амма васги вуго хӀама гӀадин хӀалтӀулев, дедушкаги вуго хӀама гӀадин хӀалтӀулев, бабушкаги йиго хуриго-хуриго чӀун, а васги вуго цинги тӀохдеги вахун анаша бакъвазабулев, бухӀу-бухӀун гъовги кайф кьабулев, гьединан хвела хӀамул нужелеги амухъ. БитӀун букӀулевиле? БукӀуларх. Нилъее къварагӀун цо дагьаб логика хӀалтӀизабизех. Аллагьас нилъее къутӀи кьун ризкъи кьеялдалъун, Аллагьас къутӀи кьун гьечӀо тарбия кьеялдалъун, тарбия нилъеде тӀамун туму. Нуеца халабе, цониги дин ккурав чи, гӀелму цӀаларав чи вакъарав нуеца вихьизавех. Эвила къуддиса сирру СагӀид Афанди. 96-абилеб сон мун нижесухъ цӀалулел рукӀараб заман. 96-абилеб сон. Гьеб заманиялъ гьезул магӀишат букӀана урбаги бичун, урба хенун гьеб куцалъ, гурищха? Цинги цӀалана гъос гӀелму, тӀарикъаталъул рахъалъ гьиммат, кӀвар бахъана, хӀакъикъаталда гъов гьавуна Аллагьас не только ЧӀикӀасезе, тӀолго Дагъистаналъе баракат щулевлъунги, гьединанго чанги рес бугел, гӀарац бугел чи жинда аскӀо гӀуду чӀезе щваниги, гьединанго жиндида квер чӀвазе щваниги, гъозул квералде гъов хӀажалъичӀониги, хӀажатамаха гъов кверги батичӀеб гъозул, жал жиндалъун чӀухӀулевлъун гьавунагури. Гьеб нилъеда лъазе къварагӀараб жо, вацал. Нилъеда лъазе ккола нилъер наслабазе гӀиззат, тӀадегӀанлъи киса бачӀулеван. Гьелъ неца кидаго абула, нуеца лъималазул тӀоцебе цуйлъе единицаха дин. Хадуб гъоб единицаялда хадур букӀарагӀан нолал лъулел рукӀа доска цӀезегӀан: химия, химик, физика, физик, математика, математик, строитель, инженер, медик, букӀарагӀан лъе нолал. Амма цебе единица гьечӀунани гъол нолаз кьезе жо бугеби? Щибгоцин кьоларо, гӀаксалда гъоб дуниял букӀула чангиясе фитна-фасалъилъун, гъосул лъималазе, хъизамалъеги фитна-фасалъилъун. Гьелъ нуеца гьанже гьабуна гьаза жаниб къецха. Нилъеда лъала школалда цохӀо химиялъул экзамен букӀуларелъи, физика букӀулелъи, математика бичӀчӀулеб мацӀ. Гьанже щибха цоги гьабилеб къец? Нужеда лъала гьаниб рузман сордоялъ битӀулеб салат букӀула аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде. МуцӀуда жаниб цо нуха жеребьёвка гьабе, гьагъаб салаталде рачӀарал лъималазда гьоркьоб гъол ругьунлъизе рукӀизе аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, салат битӀиялдалъун. Нуеца халабе жиб-жиб анкьица гъодинан ракӀарун гъос салат аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, битӀулеб бугунани, 10 суналдасан чан салат кколеб гъоз битӀулеб, гъоз битӀараб салаталъул кири гъозиеги букӀула, гъозул эбел-инсуеги букӀула. Гьелъ нуж барахщуге гъозда гьоркьор къецал гьаризе. Гьанив дун цеве щведал, цадахъ вукӀарас абуна, гьабилаха аэродром цо гӀемер рейсалда ругел чи гьечӀин абунха. Дун гъосул рагӀуда буржичӀо. Нуж буржарали? БуржичӀо. Ще, гьеб абизе бегьула магӀарухъ цо кулуда вугев чиясха, Хасавюрталдаги вукӀун рес гьечӀолъи букӀулар гӀиси-микъинаб жоялъ. Рес букӀулебха, дол руччабаз гӀарац нужехъа нахъе бусула. Нужехъ гӀарац руччабаз толаро. Цинги цо бетӀерги хъарсула доз, хьутӀа-мусун кисиниб лъула хӀалчӀахъайица долъул духъ рекъараб бугил абилеги абун. Кинабго дозухъе кьечӀого, бащда-бащда нужехъго те ккараб бакӀалде хвезабизе. Доцинги гъубе гъансине жаниб бакӀарула доб. Яс-русасе кьолеб маха банкетный зал кквезеги батула гъоб, мискинал ратуларо. Гьел аэродромалда хъизан гьабурав чи васасе цониги вихьизавейда рукъу анлъу чиги ахӀун мавлидги гьабун, цинги мавлидги гьабун бетин гьабуравгуи, банкетный зал кколагури хӀалчӀахъадас. Цинги дун гьедин букьухъе махсараде кколев ГӀали-хӀажи гьечӀо, ниж дуниялги сверун бачӀараб старый волк. Неца ЧӀикӀа мутагӀилзабаз гьедин абула, гъова тӀарикъаталъул устар ругел марацӀа блатной вукӀина жидер цебеха, религиозный блатной. Неца абула, дун гуккизе нуж лъугьунген, перед вами сидит старый волкин абухъ. Цониги аэродромалда чӀечӀо, рукъужан анлъу-анкьу чиги ахӀун, жинца вас бетин абура яс-русасе кьурал. Банкетный залалги кколел, обручальный кольцоги балеб, чумаданги битӀулеб. БичӀчӀана щведа, Хасавюрталда вуго чияс дида мискинавин абуги. Гьеб абизе бегьула дова ИпутӀа, нижер районалъул цо ИпутӀайилан русу бу, Хъарадайилан русу бу, лъабго хозяйство гуреб нечӀеб, лъурал ругел чагӀаз бегьула гьеб жо абизе. Нуж барахщуге, нужер наслаби лъикӀал лъугьине, гъозул хурибе рак базе. БичӀчӀулеб гури? Хадуб нуеца гъоб рак бачӀуни гъозул хурибе, гъозда тӀаса нуеца лъикӀаб пихъ бетӀуларо, гьеб буго букӀулареб жо. Барахщуге, маян-маян бусун кьех. БичӀчӀулеб гури? Гьединан кьун гурони, нужер лъималазул гӀалимзабиги рахъуларо. ГӀалимзабиги рахъулар. Неца гъуба цо хъутаналда бицана гъаб «Дурусу шифагьия» абун тӀехь буго лугъаталъулха, домаха тӀукӀа-тӀухьдулги рукӀичӀо гъоб гурони цӀализе мабдал къиратги гъоб. Мунагьал чура Исуца абуни, нижеда дуца гъоб тӀехь лъугӀизабуни, жинца дуе велосипед бусилан. Мискинаб рукъ бугониги, Исуца нижее 4 гъурщиде кама велосипед бусан, гьеб букӀана жакъа мотоциклалъул багьа. Мискинаб рукъусах лъабго нухалъ попытка гьабуна дица доб «Дурус шифаиялъе» 21 абил дарсида хӀарччулъ къан хутӀулан ГӀабдуллагь дуба, мадахӀа, мадахӀа, мадахӀу абулеб сарпалъул, цинги гъоб глагол хисизаби бичӀчӀуларого букӀунха, ну лъабабилеб, ункъабилеб раундалда кӀвана гъоб бахизех. Цинги гьелъ нуцу дагьал цӀикӀкӀун сахавалъе нужер наслабазе. БичӀчӀулеб гури, цӀикӀкӀун сахавалъе. Неца гъов щиб бицулеб? Дов президент прямой эфиралда вугеб махалъ, немецкий журналистка йикӀана, щиб абулеб? Гъосухъа интервью бусулех. Суал бачӀана, Россиялъила газ щейила хираго бичулеб. Щибго хӀал хисичӀого президентасха Путиница прямой эфиралда абураб жо бугола, дур гьаб ожерелье камалейила бугеб. Йиххана гъойх. Гъос абуна цӀакъ рай, не бойся, не бойся, воры её давно оценили, амух. Что-то воры её давно оценили. Гьелъ нилъер мина-ватанги бихьараб махалъ, нилъеца ретӀулел ретӀелги бихьараб махалъ, гъоб дида лъачӀониги цогидаз гъоб оценка кьулах. Руччабазул габуни бараб меседи рахасалъе кьула, поскольку она, неца абуна, цо олигарх вукӀана, бечее довха цунуха нижгун сапаралъ. Неца абуна, простой чи вугоани, досдавха цо простой гурде бугоани, досда адретӀун аскӀов вукӀарас абуна, ГӀали-хӀажав, простой гурде гурила, дов 300 долларалъул багьа бугеб гурде бугилан. Дида гъов щиб халлъалеб? Гьелъ гъоб лъалел чи рукӀулех. БичӀчӀана гури. Гьелъ нуж диналъе сахавалъ. Нилъер бугеб проблема щиб бугеб? Диналъе къарумал руго нилъ, дуниялалъе сахаватал руго. Нилъе къварагӀун буго учузаб динх. Учузаб дин букӀуларо. БичӀчӀулеб гури? Диналъе рухӀ кьуна, диналъе буцӀцӀи кьуна, диналъе хъизан-агьлу къурбаналъе хвезабуна, гьанже нилъе къварагӀун буго цо кӀиго жайги рехун, щуго копейкги рехун, нилъе асхӀабзабазул гӀиззат щвезе. Гьеб букӀулареб жо буго, бичӀчӀулеб гури? Гьеб букӀулареб жо буго. Руччабазгицин Лексусал рачулеб заманиялъги рукӀун, нилъ къарунго бейилищха? Бегьуларо. Нуж сахавалъ. Как те хьвада, дир вас? Валла, нилъеца абулебха дуе. Гурищ вугев? Имамасухъе вачӀинев, ма цо гъуркьан балъго гьаб кье. Гурищха, цо балъго гъира бахъизабе, гъол жал гьаризе бегьилари, цо шоуйилан жо букӀул. Аб диналъегин бегьулеб шоу гьабизе гъира бахъизе бегьиларуа? Дибирасулгицин гъира бахъил гьел жал нуца гьарулеб мах. Амма дова къватӀив коробка ккун чӀун вугони, дибир цо анлъго велосипед бакӀаризе, гурищха, цинги ха, цо таджикав гӀадинан, цо рес гьечӀо рукъуве рекӀизе билет къварагӀарав. Гьеб мах асулги гъира бахъилищ хӀалтӀи гьабизе? Бахъилива? Бахъуларелъидалха. Гьелъ нилъе къварагӀун буго цо дагьаб гуреб цӀикӀкӀун ружулат къартха. Гьаб Дагъистаналда диналъул гьаби жо гьечӀо. Щай жакъа къуялъ букьухъе гьадинал машгиталги гьадинаб жоги маян кьураб махалъ, подвалахъ сунцерекъа мутагӀилзаби цӀалулел рукӀараб шагьар буго гьаб Хасавюрт бахчунха, хӀинкъуца хулаго. Гьадин нилъее ресал кьураб махалъ, Хасавюрт цебе 86-абилеб соналъ букӀана гъурущ тӀаде бачӀулареб шагьарха. СССР-ги биххун Хасавюрт лъугьана чачаналгицин хьихьулеб шагьарлъун. Гьеб шагьаралда жаниб кинабниги бюджет жанибе чвахулеб, кинабниги гӀарац жанибе чвахулеб ха Дагъистаналда мамайилан мун гьабизе ккеларищ исламалъул нухалда? Ккелила гьабизе. Неца гьаб кьвару бицулеб ще, Гьал гӀулухъаби гьанир рачӀизегӀан гӀемер нецаги бекьараб хур буго гьаб, амма хурив хьвазе рулъ, цӀуруса рулъ, цинги гӀемер гъин бихьун балагьизе кколеб букӀараб. Гьедин тезе бегьилищха, вацал? Один поле не воин абула. Нуца квер къачӀун гьас щиб гьавилевха? Нуца квер къачӀун гьас щибго гьавуларо асха. РачӀинаха ине, рачӀина инеха. Умумузул букӀизе ккеларищ гъират, умумузул букӀине ккеларищ гьиммат, умуму цӀех-рех гьабизе ккеларищ, гьев вас щиб нужер къварагӀун бугеб, щиб буго, жиндирго гьечӀони вац вукӀула, имгӀал вукӀула, тухумала жаниб, цунигиясул гӀаги гӀака къинлъичӀеб букӀуларо киназулго гӀачи, тухумал гущинал чиясул хӀура букӀулеби? БукӀуларелъидалха. Цинги гьелъ цо дагьаб къартӀ цӀунизе къварагӀун нилъех. Гьебмаха нилъерал гӀулухъабазул чи лъугьинчӀого рукӀуларух. Аллагьас нилъее гьиммат кьеги, гьедин нилъеца абизе лъималазаде кӀвар кьезе ккула, ясазаде кӀвар кьезе ккула, руччабазаде кӀвар кьезе ккула, гӀулухъабазаде кӀвар кьезе ккула ва гӀун бачӀулел гӀелалда гьоркьор рукӀула цо-цо одарённый лъимал. Цо вукӀула медицинаялъе одарённый, цо вукӀула стройкаялъе Аллагьасго вижарав гъалъие, цо вукӀула гӀелмуялъе вугев, дов цӀулал устарасухъе бачӀулебщинаб цӀул цо типалъул букӀуларо, цо букӀула муцӀлузе бегьулеб, цо букӀула цингиха обшивкаялъе, цо букӀула мукъурукь узоразе бугеб, гъодин нилъ рукӀине ккула гъоб жиб-жиб батӀаги гьабун, жодо-жодее Аллагьас кьураб хаслъиялда гъолги гӀезарун, нилъеца нилъ ругеб общество берцин гьабулелъул. Дандги базе ккула, имамасда данд базе ккула, гьебги букӀизе ккула, цинги нужеца макъам бачулел гьечӀони, нуж цадахъ кьурдулел гьечӀони, ав имамасдаги чӀалгӀеларищ, гьем авги вукӀулаха лъутизе къварагӀун аниса. Гурищха, лъутизе къварагӀун. Эмаха нужги рукӀула цин жодор анивуле цониги дибир чӀуларила. Нуж ани дибир кинха чӀела, цоги русулъги батӀалъи гьечӀо, цоги бакӀалаги батӀалъи гьечӀо. Берцинго зурма пулев чиясаса чӀужу лъутун гӀарей нужеда? Я, кидал цин гьачӀо. Зурма пвезе ккула, дибирзабазеги пвезе ккула зурма, хасго лъикӀав дибир щванани, бичӀчӀулев гури? ЛъикӀав дибир щванани. ХӀинкъуца хулел рукӀизе ккула, нагагьлъун имамзабазда тӀадугес гьав чи дова гьанив витӀизе гурин абуха. Гьадин рукӀизе ккула. Нилъее къварагӀараб жо, нилъее бокьулеб жо, нилъеца къан ккула дуниялалъул жо. Гьединан цӀакъ бахъе, вацал, гурони гьаб опасный заман буго. Нужеда ккугаб СССР биххана, дин биччана, кинаб лъикӀ бугебин абун. Домаха цо балагь букӀун батани, жакъа къуялъ азазар балагьал руго. Азазар балагь. Дун гьитӀинаб наркомания щиб жуйил лъалароан. Гьеб кисине батарав чи анаша вуссун жанив лъулаан, гӀарац гьабиялда релълъараб букӀана гьеб жо, гьеб чӀахӀиязе гьеб лъалаха. Жакъа щив вугев шарабахъ бусун ине буго, руччаби ругила полный ходом анаша бухӀулех. Руччаби жакъа раскилъияб хӀал гьечӀо, нилъ релълъизе ккараб щибго гьечӀох. Цо хӀайван бачулеб буго бойнияле хъвезе, ва буххулеб буго, белъанхъулеб буго, баларас абиларищ гьаб жоялъул ахӀмакълъиялъухъго балагьинаб. Нилъер мисал гьеб буго. Гьелъ нилъеда бараб буго, нилъ цӀуниги цӀунунгутӀигих. ЦӀунизе жоги кьун буго Аллагьас нилъее. Цинги нухги Аллагьас нилъеда бихьизабун буго. Кин цӀунилеб абун малъизе чиги Аллагьас гьарун вуго. Нилъее къварагӀун буха малъарабги гьабун, берцинаб куцалъ нилъ гъоб нухдасан инех. Аллагьас гьелъие тавфикъ кьеги, халалъуни гӀайибги гьабуге. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.